Aye tata. Aye tata aye. Naki ere tata. Naki gokorekana rimo omwaka. Gocha gocha ore kwaraba ekero otagete. Oh, nindabete. Torabeti. Natiara ng'e mwaka. Gwatemire. Tari ng'a norabete rere gwatemire. Natemire. Gwatemire. Tori buna ngonarete. Onye kwarorire tofauti, igo rende ebineti ng'a 2021 nkonye welcome kinde Lakini omosacha. oboche obochenu obo otari korosia mokao, naki oratebe abasani oing'o. Ah, Namoroche nere ngochenchia ere eanga. Inche oraremererie okwane ebinto Gose abwate bitabwati chianga ebitina. chibwekaine tombi igo. Ngaki nere oraremererie ime yao okwane ebinto bitabwati ebitina gotuoma-tuomania abanto. Ki naraba gose nere nere okobwatia arabe. Naki bono okay ng'o ng'o otakire ase omochie orabie gokwansa? Oraraba nere ng'a ase aye na mokago. Kora iga, nabo ngotegera omonto onyuomete, naende oberire ase enyuoma emiaka emenge kombua, aye otaranyuoma, Tiga aye oiche oikone, aye orore ng'a ebinto ebi nabo bigokorekana buna Oyo okorora korwa. aye osoro omanyete nengaki esuku torigere esuguku torigereretie kwarorire? Bono gaki mokanya kobeka akayanga akamo rioka rioka yaani neba rende omo omogorete chiria chibwekaine tiga ng'ombi bo. Tata no nonye bono yaani namorangeria igwe enyangi achie komachi. Omanyete nonya nataka ngotebi ng'a mogorete chianga chibwekaine naro tokwegena. Bono ki ki chibwekaine, omonto gose chianga nogoetuba omobere. Erasima obeke chianga ching'ao ching'ao kwane aye ne. Nki aye okobekera? Inche neri ntanakonyora euniform embwekaine yonsi, nkogora rioka. Manya omanyete yaikire ase gete rero tiga ngoe efagiti. Otamanyeti korenda mokao, eh, tindateba ng'a nairu, eh, tinda tindateba ng'a Tata, rende ebinto rende ange eraini ere, totoga to ngambie ebinto bia christmas ebing'ao, otige kongambia igoro ya mokane. Buna are iga na nabo orasange nabo obwate omonwa ominyoke naende ochie komotebia ng'a, nki giakoriete igaa? Ah. Gose oakire ase engencho buna gokwana amang'ana y'emechie. Inche mbaete, naki bono, naki bono ndakwe gose nobaete. Otige bono ko- Naki ngwakwa. Tiga go- tiga kobeka emioro yago ase amang'ana atakorengeti. Tari ng'a ndengete gaki osoro gaki teri buya. Ah, ombeo naye tata. Bono omanyete Bono lasima ngotebi tigera abwo. Okay. Omagotiga. Tontebi naende tintageti ko tincheti bitina korende, rende ki tokorwa nintagete naye rende okore egento ekemo ki'eng'encho. Egento ekemo tu ki'eng'encho. Mogorere rende nonye nonye ekerebi rende tiga achenchie ekerebi at least once in a while. Naroche ochakire bono kobeka amatuta ake igo, rende morendere esuguku endete 25 gegoika riria togotara omanyete ntobangete buna abasani totare gochi gochi isiko ake igo, rende naye ekero ogotara moka okwarema goteba mokane, tari ng'a oyo nyomba. Nkai ogotara na omokungu gochi. Ogotara na Otara na omokungu gochi. omokungu. Oyo Ah, otara nere. omanyete torochi, nkourwa ore. Ngombaro kiri gaki naye ngogose naki. Nkourwa ore. Nkourwa nde nang'o? Bari bamaete komosoka ngocha bare. Mbarenga basokire abanto. Abamura ntore isiko aa. Aya tata, mbarenga basokire abanto isiko igaa buna mbabo Delila gose Delila bare korokwa gose Jezebeli, mbasokire, lakini mbarenge bakungu baya. Aye. Mbari gotiga abanto. Okay, neba omo neba rende koroche omokungu oo mbuya are, gose mbuya ee nabo are buya chitabia omaete gese are mbuya are ni abare nore neba kore riko sorry, neba kore neba rende kore buna ore, tingonyara gokoroka rieta ribera ki rende esugukuu naki obangete, karantebie ng'a. Onye esugukuu mbangete iga, egento keria nkoba careful sana about, Tintageti esugukuu ase omotwe one ime, nyore naspendire ebinto ntakeire gokora koigora omwaka nabio, chiproject chiane chia omwaka onde. Esugukuu eye Gotwara tintageti gochi pro- tobeke erieta ria egenka ng'a obonto bore botato ekenyoro, project tigera abatori ba- ba- bagokora. Sawa, tintageti tintageti emipango mbwate ya next year gochia January gochia abwo, tintageti esugukuu eye ase omotwe ime, gose abanto buna inwe moche gontia okochochi. Naende omokungu nere achang'ane chianga atagete, ng'a nsange naspendirie egento nasebire omwaka oyo omokong'u o korona, ng'a ntumeke ase esuguku. Ng'ike January nche korera nchake, ekero gioka nkorenda, egento kende nkora, goika nsabe mono sana esisoni eye nembe, ntabo ntambokie omwaka. Ebi nabio mpangete. Chibesa chiago ngai ochia koira bono? Nobwate savings chinde? Mbuya nkobori, twabori twabori ng'ora twe tweranere omanyete inche No, no. nomosani rero nachire rero, tokwane ekeene baoboire ogotebi inche ndagotebia mbobe. Bono besa chitakwana, to tingokira gosa ng'a mbwate chibesa bobe. Naende naigwa amang'ana ekenyoro nkorwanera more mpaka 20. Yande oche bono lakini naye na egekori, chimbago ogotenena gotegerera amang'ana y'abanto. Inche yaya ngai ngotegerera naigwa ki ngoeta. Kwani osoro mbarenge bare ekenyoro Aya, eke? naende ya- eke- eke- onye gotagete togenderere koba abasani, naende onye kobwata amasikani gocha asende. Amange mbwate. Tiga bono gosoanana, gochaka ng'a bono ogotumeka omochando oratoke nyomba mwane, gochaka gonkwanera igaa. Tiga ebinto ebi bibe igo. Aye onye ase abe pi orakune, omosacha onde bwensi, onyuomire nere okorokwa omosacha tari ebimoisi buna ebi. Omosacha. Omosacha nere ora omosacha onyuomete nere motige motige aye. Emechando togoetera na emenge. Emechando ki tata gaki ase ore ogoetera naye ogoeta omochando ase naye ogoetige ase are emechando. Ntokomaete omaete Rora ekenyoro erieta rora. riao riakumire. Bono inche ngai nkomoeteria emechando. Rero gesare mambi Ah, tiga naye kemunto gokwana buna omokungu. rituko rinde turubeta Bono eki negento neba otamanyeti, ning'o eki negento otamanyeti ng'a nimbwate nini ebitari mechando. Ebinto ogochi gwakora, bono igo naki esugukuu enche na bono intwe buna abasani akagurupu iga inki togochi tokore. Aye kora kora rigia egurupu ya abaisi batanyuometi buna inwe, moborani ekiagera tingosoa ase abwo buya inwe na abana abake bono. Inwe bono more ense estyle gete, nanyora aye otagete korara gose ne chi otagete korigia nonye tochi koria chikaimati ebinto buna ebio inche bono tindi. Manya ntoranyuoma lakini ntori korara nchara, eki nakio egento kegokumia. Gose genda rende moragere, genda moragere inwe morara nchara. Gaki, nochenche kaye mind otebe ng'a namwire bono tiga nfocus, otware aka purpose gete na obogima. Aye tata, aye purpose yao ng'ai ere? Purpose yane omanyete bono iga ere okonyuoma, naende naki ngochia nanye korigereria abanto buna inwe onye momaeti konyioma gose onye monyiomete momaeti korenda, tokore ki? Kora iga. Toche ng'o sorry. Nyuoma onye gotagete. Onye momaete, moche kong'ora ngokora ki? Pole, okwane arenge. Omanyete ombeo, ombeo esitari nere ngocha nakorora buna omonto oko okorengera chinsa chinde. Naende chinsa chinde nsanki ng'a, akaboriri nkare oiboreranire na karako kagogochanda ogochi gokira igo kwanyora ocha okagania ege egento gete, ekero omonto obwate ebibiriri bigokoroma oigwete Nkai osiarere. nkobirusia. Yaya, tiga. Ebiriri bono naki kwanya kobirora aye omonyene naki Naende bikororekana. omonto obwate ebibiriri togokira, togokiria ase bigokoroma, bono bibe obarireti amaiso igo okogana pi otagete gonsiarera iga. Egento Inki okonya ndakorere gokwana? eke, egento ndakorere eke, erende moka orimo, naye gwatoorokia isiko ng'a I am potentially Emiaka potential. emiaka etato naye kwamondendeire. Tari ng'a omanyete tomaeti ng'a okorenda. Tokwana bochi. Omanyete namorora na makumba asore. Tokwana bochinga karunsa. Karunsa. Karunsa aya. Tindaika abwo, ntoraika abwo, ntoraika abwo, ng'ire kora. Togonkora ebikora. Ntoraika abwo aye, bono kora iga. Tiga ngotebie buna buna togokora Genda, esugukuu eye. genda, okore ebinto biao na obotimbichi bwaira gochia isiko igaa. Abanto bantegerera. Ngotegerera ki? Togontegerera? Aya na ebitina rimanyete opimete gochia ng'a ng'a bono oche ototwomani, aye bono kwabeire buna babosigara. Nare nyomba bono gesare, naro. Inki otakerete komanya ase? Amache erango ya ndi ndete. Babo- Ochenjirie ene yanga kwanza nende. Mbura teri gotu, aye mwago mino mbura mbura teri gotu otache onywe. Otwetana bono nonye mache tingoe komochia. Ah, tiga tata. Tiga. Into mpira ororo. Esugukuu engogotiga tore isiko, tobange tomaete koenda are. Kai mogochi. Isiko ya bosongo, ase otache gotacha obogima bwao. Mogochi gokora ki? Okay. Tochie gochesera amache, toake ontimbu, totare chihoteli goeta, aye nora, Aye nang'o nang'o. inche, egirlfriend yane. Makumba, egirlfriend yaye. Kera omonto egirlfriend yaye. Bono inche nte ntatwara girlfriend mbwate omokungu, mwerochi tingofiti iga abwo. Bono igo mokao tari girlfriend yago. Ah, tari Naki bono girlfriend. mochi mwarora abakobwa ekero Abwo. ekero are mokao. Lakini nagotebia ng'a aye ebiasara okong'oneria, ebi tinkogora. Igo togotoka. Ebi tinkogora. Tiga ngotigane ring'ana getari riragokonya obogima bwao. Gotegerera orosi togotegerera. Togotiga ring'ana erio moche motumie ase mokare goaka ontimbu. Oa. Ng'o ntigane ring'ana erimo. Yaani bono oroche ng'a gwaikire ase ng'a okobwata aka girlfriend bono otagete kong'a advice. Omanyete aye nakaete nobwate common sense isano lakini aye okorora nsita kwaetwe. Inche nomonto nka- Sita eyio ekare nonsense. Tokora igo kwandamire. Kento kieng'erete ense ng'a ng'a bono ng'a ne advice. Advice kare ng'ai ogotenena ong'a advice. Omonto otomire. Okono bosa.